mataupu lea i le Matagaluega lea o Tupe Maua, le Inland Revenue, faailoa mai faapea ova i le 100 miliona le tupe lea e owe e taxpayers po o ma pisinisi i le Matagaluega mai le piriota o le 2006 i le 2020. O tupe foi ia o late fees o mea ia o totogiina o laisene o pisinisi ma isi tulaga faapena. E silafia e lau Afioga ma le tou faigamalo. O le Matagaluega mataupu tonu lava lena, o lea e i ai Matagaluega latou te faia, latou te follow up ina ia tulaga na. O lona uiga la, o le mataupu lena, e le o se mataupu e fou, e mataupu ua leva, ae o la e i ai processes e fai ai. O la e i ai lava process e fai ai, tuu pea, ae le o le, ae le o le alo i ai i mea e tatau ona fai. E lau fautua le isi mea, e i ai le isi faalapotopotoga tele lava, e i ai latou lafoga. Sa fai lava ma tuuavanoa foi i ai le Matagaluega o Lafoga. Ae mafua ona tuu i ai, leaga e i ai latou fanua o lea e aumai i le Malo, a, leaga e i ai le auala e fai ai. Ina ua oo mai ia te au le mataupu, na faapea, fai loa le auala masani ua leva ona tatau ona fai, offset, a. La i ane latou fanua ia e aumai e le Malo mo le puipuiga o le siosiomaga, a, aemaise le taofiga o le suavai mo le toatele o tagata e feinu ai. Ae a tuufau loa ua tipi i lalo e le tagata e manatu faapito. Vaai ane po o le a le tau, ia, ona fai lea o se fesuiaiga. A, afai e 10 miliona le latou aitalafu, ae 10 le latou aitalafu i le le totogia o le lafoga, ae 10 miliona le tau o le fia eka ia la, a lea e le i totogia e le Malo, ia mafai loa ona offset. O le tele ia o auala e fai ai. A. Ae pei e tau mai loa ua alo i mea na o aitalafu, e le faia ai se mea e tatau ona fai. E i ai foi la le isi faasaoga lea na faasao mai e le ua alo i ai le pule fou lea o le falemai, na faasao mai e le sa i ai muamua. A, e pei ua alu atu ua alo i ai i mea ia. O le mea o le tagata e tau o le pule, a e alu atu loa i le pule, te le fefe e tautala i le mea sao. A, e ala ona filifili oe, a filifili loa oe, oe o le a e pule po o oe o le Palemia po o oe o le a foi o le Minisita, aua e te alo e te lafi i tua o a foi o ni faamatalaga le ai vaa. A alu atu loa tali sao, tali sao i le mea ae le o le alo. A, faapena foi la i le tou pepa. O le avatu lava o tali le tusia i lalo ia tali o lau, a, ae tou nofo ma aumai se mataupu foi pei e foliga mai ai e mataga le mea ua avatu. A. O le ala lena na fautua ai au e le isi foi tagata tautaua i mea tau tusitusiga, ua iloa le mea, togafitiga e fai e le vaega lea. Pau lava le mea e tatau ona fai, tusi loa au articles faa-letter to the editor. Ia lea la ua letter to the editor, o mea sa tatau ona avatu faafaasalalauga, ua letter to the editor sa mea uma. O le fesoasoani lena ia outou e toe peni paepae ai foi tou pepa ma taulia ai. Ia, e i ai nisi mataupu. Vaai, ua leva ona ou faia le galuega lenei. Afai na ou faia i le 1983, a o le 2023 lenei, o lona uiga ua 40 tausaga o faia. Ua fia nei ou tausaga, tina? Ua maua sau 40. te vaai atu ua ua e foliga ma oi ua tele ou tausaga. E koe aulelei. Ia. E nisi. Lea ua faalauiloa e le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST, lea ua tapena e momoli lau Afioga i le Faamasinoga. Le a sina. O ai le alii lena? Minista o Faatoaga. Oi ka fiafia. Ia na kau mai o se isi, a na kau mai e le isi kuluku. Oh. Ia, I welcome him. I welcome him. O le a la le mea momoli ai au? Ia, o faasalalauga la ia, o fesili a Pio lea ua. O le a le faasalalau? I le le totogia o le miliona. O le folafola folafola le miliona ka pepelo solo le. Ko polokalame ma Tolugataua ma Pio lea la a ave ai oe e Laauli. Se ua leva ona ou gaugau i ai. O mea o le tagata e e le mafai ona ou talitonuina se tagata pepelo faapea. Aemaise o le tagata ua leva ona tauagauina au e faaaoga lou paoa faaleoleo oi faa Minisita o Leoleo e aveese mai ai le moliaga o ia e Peseta. Afai la na na faia le mea lea e le i Minisita, a, ua leva ona ou sauniuni atu po o fea se mea o le a moli ai au. Aua o le tagata e le fefe e faaaoga ia ia leoleo. Ia lea la ua ou invite atua, fai loa! E tele foi nai mea ia o le a sau loa ua alu atu uma loa i luga. Faasau loa i luga. Ioe. Faasau loa i luga. Aemaise lava o lona pepelo i le atunuu fai mai ana leai lona tama ou te le pan, ou te le, ou te le avo, au. Ia lea la ou fai atu. Na o le tasi lava le palota a lona tama. Na o le tasi lava le palota a lona tama. Lea na faavae ai le le alo ae le e le Palemia se isi i se palota e tasi. Ia, o lau tali atu lena. O le filifiliga o le o le tagata e Palemia i le matou vaega, e filifili uma e palota uma lava le matou vaega. Ou te le i malo foi la i se palota e tasi. I le taimi lea na ou Palemia. Afai o le taimi lea na tofi ai au e Tofilau e avea ma, ma Minisita. E le o Tofilau ma le faiga o ana faaiuga, na o Tofilau lava e faia le iuga. Na o Tofilau lava e faia le iuga. Ae ou te musu e tali atu. A o le taimi lena, o le itiiti ia. Na o le alu atu e avatu ia ia le a foi toonai o lona tama ia matou mea fai. E le saofai i totonu, e le malamalama i le mea la e fai. A, le mea lena, e tele naunau lava mea pepelo ia e a foi e talanoa mai ai. Ae e i ai isi mea lea ou te faatalitali atu, e maua mai loa le faamaoniga, aua e alu fai i fafo ana faasalalauga ae le faia i inei. Ae a maua mai loa faamaoniga, ou moliaga loa. Leaga e i ai ana mea matuia ia na moli ai au. A ou maua loa ou te suea le faamaoniga. Ae e, o le, e leai lava se mea sao e tautala i ai le tama. Afai e oo lava i le Tusi Paia, afai e oo lava i le Tusi Paia o pepelo, a, a le mea lena lea ou te naunau ai se i alu e molia. A lona uiga, a na le molia, na ua atili faamaonia ai i ina ma le tagata e leai ni ake. Ia, e i ai se isi mataupu e. Mataupu lea i le.